Aduh, hidup gini amat ya. Kayaknya kerjaan makin kesini makin susah dicari nih. Ya elah, mana bandar yang bisa dijual pisan. Ya. Ucup, si Mamang ngapa nih ya? Kayak orang kebingungan. Wah iya, kebingungan bocah kayaknya. Pada apa bocah? Ya, Mang, lu maaf sih, Mang. Kayaknya kayak orang kebingungan. Lu mau ngapa? Ini, Wir, gua lagi pusing. Ini lu pusing ngapa sih, Bang? Lu sakit, Bang? Kagak, Wir. Terus? Pusing bukan karena sakit. Lah, terus? Kayaknya kerjaan makin kesini makin susah dicari, Wir, ya? Oh, lu lagi nyari kerjaan, Mang? Siapa ya, Bang, ya? Iya sih, Mang. Bener kata lu, Mang. Kerjaan makin kemarin makin susah, Mang, dicari, Mang. Mana utang gua di mana-mana lagi, Mang. Aduh, kalau dipikir-pikir gua sakit pala gua, Mang. Pusing. Mana lagi ya? Mahal banget ini sebentar. Hidup, Wir, ya. Mana lu? Gua tinggal dulu nih ke atas. Buset, dari temennya malah pergi lu, Mang. Gua ada urusan lain. Elah. Udah. Nih, kopi lu habisin ya. Habisin. Gua tinggal dulu ya. Buset dah. Si Mamang ninggalin cuman gelas sama ampasnya doang. Gila kali ya, parah bener. Ah, gila. Ah, mana kopinya pahit bener lagi, udah diaduk sama gulanya. Cek bener. Ah. Anjay, beli sendal baru gua tuh. Buset. Lumayan ini, Kak. Ini sendal bapak gua nyariin gue ini deh nih. Sendal padaku. Ya Allah. Bang Mujal kemana ya? Di rumahnya nggak ada. Ih, padahal kan gue minta nganterin ke rumah Tiara. Buset, lu rapi amat tuh, Nong. Lu! Cuma lu nih rapi bener. Waduh, lu. Mau kemana nih rapi banget? Pas banget ketemu Bang Benjol. Tadinya aku mau minta nganterin ke rumah Tiara. Rumah Tiara? Iya. Ngapain sono? Main. Kira-kira Abang Mujal bisa nggak? Bisa sih. Yaudah, yaudah. Yaudah, yuk. Si Mama kemana ya? Gue minta ambil sendal kan ini. Kira-kira ada nggak di kos ya? Gue ke kos aja deh. Deh, hidup gue gini amat ya. Ngerugak-rugak duit. Nah, kerjaan boro-boro punya gora ini. Waduh. Apaan ini? Waduh, sendal siapa ya? Masih baru lagi. Agak dua orang ini. Deki kali ya? Gue lah. Nah, kebetulan Bang, gue ketemu lu, Bang. Ngapa emangnya lu? Anterin gue beli sendal yuk. Beli sendal? Daripada lu beli sendal, nih, ini bayar sendal gue masih baru. Bagus kagak? Ya buset, udah bagus lah ini mah. Coba gue lihat. Berapa duit? Gocap. Mahal amat, 10.000. Wah, 10.000 amat, gue 10.000 mah. 30.000 dah. Gue punya duit 30.000 doang. Sudah sini lah. Pada gue punya duit. Ya. Oh, 20.000. Nah, tinggal ya? Iya. Tadi gue bawa-bawa apa ya? Apa tadi gue bawa ya? Lupa lagi. Astagfirullahaladzim, sendal gua lupa. Ya Allah, bener-bener sendal gue hilang, siapa yang ngambil ya? Jadah banget gua tuh, gua tunjuk bener-bener gua tuh kartu merah nih. Kayak begini ya. Nah, lumayan nih sendal baru. Buset. Gue sendal sia-sia ada gue. Anjay. Lu yang lama, gue beli deh ya. Wih, sajam mana lu? Ini gue mau sendal baru ini mau nyobain gua. Ini sendal baru, coba lihat. Iya baru. Injek baru ini. Oh, yaudah ya. Gua udah nggak lama-lama nih. Mau pulang dulu gua. Ya udah. Lu mau kemana lu? Mau pada dulu gua mau rebahan. Yaudah gua balik dulu ya. Iya. Yaudah. Hah? Itu ngapa nih? Ayo kebingungan. Wah, hampir beda. Woi! Astagfirullahaladzim, begini amat ya hidup ya. Sendal baru beli udah hilang. Woi, mau ngapa lu? Ih, sikut Bucuk dah, buset. Ngapa lu? Buset, rumahnya mukanya orang kebingungan lu. Beli kesel lu. Ah, sama apa? Ini nggak gua hilang. Terus hilang? Iya, tadi gua ngandes dulu ya kan. Terus? Ke sejarah. Ya, terus pas begitu gua bahas sendal gua udah hilang. Ya dapatnya nganu gua nggak ampun. Coba harus sebutin. Ceritanya gimana? Nih. Sendal warna hitam, polos. Ada ya ada mas-masnya dah gitu dah. Kok ciri-ciri yang lu maksud sendal itu kayak si Ajam gua makan ya tadi dah. Siapa? Ajam. Si Ajam. Iya. Lu bener lu. Serius, si Ajam. Samperin aja yuk. Yuk, cari yuk, si Ajam yuk. Ayo, ayo. Ayo. Dulu. Makin cakep aja lu. Mama bisa aja. Oh, lu dari mana? Aku dari rumah Tiara. Rumah Tiara? Iya. Kok gak ngajak-ngajak Mamang sih ke sono? Yaudah ntar kapan-kapan kalau kesana lagi diajak. Jadi ntar kalau ngajak-ngajak Mamang ya? Iya. Serius? Iya, serius. Udah. Ntar kabarin aja. Oke. Yaudah aku pulang dulu ya. Udah ya. Tiara. Aduh. Ah, lah. Kalau ngajak-ngajak gua dia. Aduh, sing gua. Sendal baru, alhamdulillah, boleh beli harganya murah. Aduh, rebahan dah. Di mana? Tunjukin gua si Ajam di mana? Sono. Bener lu ya? Bener. Udah ayo buruan. Ajam. Oh iya bener, nah gua udah mau wir. Gonceng. Widih, buset, jangan banyak bener tidur di sini. Ngapain lo? Gua lagi bikin masa lalu nih. Buset masa lalu. Ajam, ini sendal gua ya lu ya? Enak baik. Gua baru beli. Sama kan? Orang masalahnya gini, gua tadi beli sendal kayak gini. Gua taruh di ruko hilang. Lah emang sendal begini lu doang apa yang punya? Lu beli di mana lu? Gua beli si Mamang tadi, mahal banget lagi. Gua ya bener ini mah sendal gua ya bocah. Ya gua harus terima begitu mah. Begitu ya. Sekarang gini baik, kita pastiin dulu nih, kita tanya sama si Mamang. Ayo, gua samperin, samperin. Ayo buat lu. Mana lu? Warung. Mana ayo Tan? Warung. Warung mana? Gua tampot. Minum es udah tinggal segini baik. Aduh. Jangan ini. Nah, udah. Nih. Mang, emang bener ini sendal si Benjol. Enak banget lu. Ini mungkin sendal gua Jam. Tadi gua baru beli. Gua jual back lu karena gua punya duit. Ong lu. Udah lu, Mang. Mending lu jujur, Mang. Ini sendal lu nemu di rokos kan, Mang? Ayo jujur, Mang. Iya, Wir, gua ngaku salah. Ya gua kagak tahu itu kalau sendal si Benjol. Gua bawa baik. Terus aja. Jual di jalan dia. Bener kan Jam sendal gua Jam, orang percaya sih lu mah. Yaudah sih sendal gua Jam. Ya orang bisa begitu lah Jol, gua beli pakai duit kan ini. Lah itu urusan lu sama si Mamang. Mama deh. Satu lagi. Ah. Yaudah biar pulang yuk. Pulang. Ya. Ya gua gimana Jol, masa gua buat nyekir. Gua bodo amat ini sendal gua sih. Tega. Ayo, Ayo, Ber. Balik, Balik, Bang. Ya memang gitu kan. Duit. Ya habis bayar gua. Pulang jam. Terus gimana gua? Lu jadi marah-marah sama gua. Ntar dah gua ganti kalau gua punya duit. Ya lu ah, balik lu. Enggak, apes banget gua berurusan sama si Mamang. Balik nyeker, sendal orang dapet. Abis. Ah. Bageng gua, bageng. Bukan ntar gua tuker ya tenggarangan. Ngapa lu liat-liat gua? Ini apa nih? Nih lihat, lu liatin ya, sampai duit gua balik biji lu lengatin nih, Mang. Ah lu.